Rāzanghai saikorali leikhayā ngathor ngasāranu, Varivarāwui sokhami khuiphungda shim hankhaunga ngathorla ngasāluishitranu kaji hi rimeikapta hāngngai. UDBCI wui Sunday School Teachers Orientation aya ringphālāk eina kupsanghaira, langpongda ithum tamkhui shikhui ngaroklaga. Aja eina Sunday School haophokhaina ishila. Arui ngathor eina haophokhaira, Sunday School naoshinaobing chishong, athumwui service, athumwui class chishong sādalei. Avāvabingli theingasakngai, Sunday School wui vang sign up masārangda khalei avāva zangsākha, thaklāk eina sign up sāmihaolu kaji hi hāngngai. Form la mishokhaina, achon nang Sunday la yaohaina. Aruila iya form masamphangmana kaji leiakha, chila khuimipaira. Laga kashap eina tangda Sunday School li haokaphok eina zangphokakha, ara Sunday School UDBCI na kakapi textbook chila lesson chi aya release sāhaoda Sunday eina aja mahaophoksāla, next Sunday eina haophokhaora textbook chi singlaga. Nawui naongarābing sign up masārangsākha, textbook la kayākha khuira, nawui vangla zangngasakngai kajiva athishurda order sāki jihaoda, chi kathak eina sign up sāmilu kaji hi avāvali phaningungngasakngaina. Ajakum Sunday School mathālāk eina zatvāluikhavai hotnāra, Varivarāwui lukhamashan ojābing chili tāshungmikhavai ithum saikorali, ithum saikora seihāla sāmisa, seihālila phaningungmisa. Achonthang Sunday thang ithum Barnabas wui maramli khararchan sāhaira, phaningrumhaira, Barnabas part 1 achonthang kupsanghaina. Arui ngathor part 2 hi yangrumki kajina. Barnabas wui kakhalatva khi do, Barnabas kajiwui awui amingwui kakhalat chi khikhala jiakha son of encouragement. Mili kasatsang katheiya, katom katheiya nao da hoi. Apostles bingna, paokazatbingna, mi kateina a hi katom theinaoda, a hi mili kasatsang theinaoda, katom katheiya mi, katom katheiyawui nao da hoi. Awui aming kachangkhat pava khi hodo? Joseph da hoi. A khikhiwui eina kharā do? Cyprus wui eina kharāna. Chi achonthang ithum detail sālāk eina Barnabas wui maramli part 1 li tamrumhaira. Arui ngathor Barnabas wui maramli achonthang ithumna yangkahai pava, he was an encourager, he looks for the good in people. Mi kateiwuili khamathā khalei chi theishapa, ava positive sālaga, miwui zakkashi heng sāda matukhuimana, kha mili yangkhaleoda khamathā ngalāngda theikhuishapa. Kala miwui khamathā chi ana appreciate sātheilāka. Miwui khamathā kathei chi ana mayuishimana. Khongnaiwui khamathā kathei chi ana mayuishila, ana chili leishilāk eina ngavamkhui, yangkhuiya. Laga chi mathāmeida sākhavai encourage sāmi katheiya akha kajiwui maramli ithum tamngarumhaina. Arui ngathor Barnabas was an encourager. He walks alongside people. Mibingli zatngarum katheiya, zatngarum khangaiya mina kajiwui maramli tamngarumsa. Achonthangva, he sees good in people. Miwuili khamathā chi ana theiya kajiwui maramli tam. Arui ngathor pava, he walks alongside people. Ali ngazan khameiya, mirinli chotda khaleiya athumbingli zatngarumngailāka. I'm happy to walk with you kaji zatngarumngailāka. Chotkhameiya mirin, chotkhameiya khanangda khaleiya ali zatngarumlaga, acho ina encourage sāmika, ina ini zatngarumsa cho khikha mathāmana, namang machimana. Chotda khalei ina shimān maningmana, ishila chotda, ashila chotda sai. Da zatngarum khangaiya mi akhana da hānga. Chiwui maramli arui ngathor chi phaningarum khavai sāsa. Ithumna Acts chapter 11, 21 to 22 li playerna pāmihaira. Prohowui pangshapna athumli ngasomi. Chieina mi kachungkhana shitsangda Proholi ngareiunga. Hiwui pao hi Jerusalemli khalei church na kashā eina Barnabasli Antiochli chihovai. Ina background kateokha mika. Antioch kaho keinung hi Rome wui akhava Alexander the Great. Alexander the Great da ithumna history li tamakha, Alexander na kasema city wui ngachaili, konungwui ngachaili, mathāmeikap kaja the third largest city. Mayar khamathā city na chi. Handsome sālāk kahaiya city li compare sāi jida. Ya, mayar khamathā city. Atam kachida happenings tarākha khalei. Thāda, Ngayā night life thāda ngashun ngayā mataila thāda full bloom sāshon kaji city akhana jidai. Antioch kaho apam hi. Aruihon ithum cinema li yangakha, kachikathā Hong Kong kathā. Shongfa katonga chi thāda interact sāngarum, intersect sāngaroklaga hithāda atungli city plan sāda khalei khamathā chithāda atam chitharanva mathālāk kahaiya konung akhana da ngachān kasā hi khikhala jiakha Antioch kaho apamna jida. Ara paokaphā hi panglāk eina hāshok mamānlaga mi kachungkhana shitsangda Proholi mayao jimo. Proholi athumwui moreiwui eina ngareiungda Varivarāwui mi sāthuihaoga kaji hi mi chungsang khangai chungsang haowa. Chiwuivang eina Jerusalemli khalei church na Barnabasli Antiochli chihoshanga jidai. Ithumna map chi akshili yangsa cho. Map chi khayang atam tharanli hi Jerusalem dala. Jerusalem hili khaleina, Antiochna hili khalei dala. Phaningra. Jerusalem hili leihaira. Jerusalemwui eina Antiochli chihosang dala. Paul hi kachi eina rādo, Paulwui awui khu khi do. Paul Tarsuswui eina kharā dai, awui original, awui village va. Chieina ana Tarsus, awui khu hometown hinai, Jerusalem hinai. Ali Varivarāna tukkakhui Damascusli, Antioch, hi awui missionary ana zatkhavai apam Caesarea hili zatdalei. Athumwui Barnabasna khikhi eina rādo, Barnabasna Cypruswui eina kharā dala. Thākha Jerusalemwui eina Barnabas pao khamathā chi yang eina ngayaohaira kajiwuivang eina Jerusalemwui church na, Jerusalemwui church na Barnabasli hiwui eina haophoklaga Antioch shangshungda hili chihoshanga jida. Chihokhavai hi 483 kilometers na jida. Thākha Imphal to Ukhrulli kilometer kayākha ro? 80 kilometers. Ara 70 something mang haira dai, shongfa kathar katsā chieina. Jerusalemwui eina hi kashang hi 483 kilometers na. Thākha 96 hours walking distance na jida. Jerusalemli khaleiya church na Barnabasli Antiochli chihoshanga. Jerusalemwui church na kachiho dai. Church na kachiho kaji hi khayākalāk maningmana chang. Aja ina Tangkhul Baptist Church Checkon-li pastor sālaga, zingkum khani kathum hithāda zingkum mati phangā pastor sāvālaga, ili ara Tangkhul Baptist Church na missionary sākhavai ara apam kateili, Vareshi makhalei apamli kachiho. Ina iwui aming eina vākha ili mina receive masā jila. Kha ili Tangkhul Baptist Church Checkon na chihokha ili mina receive sā jila. Khiwuivang khala jiakha church akhana kachiho kaji hi khayākalāk eina zat jila. Chiwuivang eina aja ithum missionaries bing kachungkha individual eina i missionary sāra da nawui voluntary sākazat jila, Varivarāwui ot kasāna, phālāka. Kha Varivarāwui ot kasāna da nali backup sākhamiya, nawui khanukli nawui vang seihā sāmida khalei group, seihā sāmida khalei church maleiakha nawui phei nganing malei jila. Chiwuivang eina biblical sālākta, aja church na mission kachiho kaji hi, church na missionary kachiho, chihokhavā kaji hi. Yang, khayākalāk eina zatpaiya athumva. Barnabasli Jerusalemwui church na kali chihovā do, Antiochli chihovai. Mibingna ninglumlāk eina chihoshapa kajina. Maramva Barnabas khipākhala kaji theiser haowa. Mibingna shitsanglāk eina chihoi Barnabasli. Barnabas khipā do, he was a son of encouragement. Miwuili khamathā khuilaga chili encourage sāmi katheiya, chi haksang reisang khavai sāmi kathei mi. Kakhaneli, he walks alongside people. Mibingna chotda khalei atam tharanli ana zatngarum katheiya, counsel, console sāmilaga zatngarum katheiya, katom mi mamānlaga zatngarum katheiya mi akhana. Chiwuivang eina a missionary na kaji hi Jerusalemwui church na ali ninglumlāk eina ninghorsang chaoda chihovaiya kajina. Mibingna ali trust leiya, shitsanga, shitsanglāka. Ana khavāvāli mibingwui shitkasang theida, he was filled with joy. Mibingwui missionary sāda ana chili vāshung chieina, Antiochli vāshung chieina, Jerusalemwui eina Antiochli shangshung chieina, Antioch chili Vareshi leikasābing, Vareshi kateonao mang leisai, kala Vareshi kateonao mang leikasā chi ningsanglāk eina sākasā chi ana vātheilaga, filled with joy. He was very glad. He was filled with joy. Ringkaphā hāngkhavai maleithuma. Achon ithum yanghaira, he was full of Holy Spirit. Manglā Katharana pemkahai mina, full of faith. Shitkasangna pemkahai mina. He was a good man. Ava kaphā mi akhana, and he encouraged them to be steadfast. Mibing chili vākathei eina ana nganingchinglu, nganingtitlu, mathāhailākalu, Varivarali shitkasang, Varivarali kazang, Varivarali kaphā machokchaipaimako. Ning zingharingda khānglaga nganinglu, chiwui athei rārako kaji ana panglāk eina kasirda encourage sākhamiwui vang eina Antioch wui church chi fastest growing Christianity onthuihaoda. Mit mit Vareshi mataisang mamānlaga kathā do, anao lamshong ithum achon nangla paira, shimla para. Christian kaho mingpho chi kali phok do, Antioch li phokphok kajida. Vareshinaobingli Jishu Khristali khuisangkahaibingli Christian da haora da entitle sākaphok hi kali khala jiakha Antioch li haophok kajida. Khiwuivang lo, chili Vareshi tarākha mayāsanga jida. Ana Antioch li vākashung eina ringkaphā hāngkhavai maleithu. He was filled with joy. Laga kathā, Antioch li vāshung eina kathā do? He remembered Paul. Antioch li vāshunglaga shitkasang kateonao mang Vareshi kateolāk eina leikasā chi vāyanglaga, ya, leikashi, ya, khamathā. Athumli vākasirlaga ana khipāli phaningung do? Saul haokasā Paul li lāksāda phaningungluihaowa jida. Ana phaningungluihaowa jida. Laga ana phaningunglaga kathā, Paul li hili horāhai phāmeira, ali vāphākakhui phāmeira kajiwui plan akha sāya jida. Ithumna Acts chi mathālāk eina pākha, systematic sālāk eina pākha, khararchan chi, oh, missionary journey zatda khalei chi mapai, ya, mathālāk chi. Paul li kathā, Paul hi kathā do, achon ithumna khayang chili. Achon thang makathu chibingva kateokha shimānlapai kathāla, khikha mathāmara. Ishiwui YouTube liva zangserda khaleina, YouTube liva achon thang Paul wui part 1 la zanghaina, chilila nganālaga chiwui eina continue sāpaira, chiwui part 2 pai. Ana Paul li kathāhaokhala jiakha Paul na Varivarawui sākhangathabing, Christian bingli rekrekra, phatopli tuksangra, shaothatra kajiwui rekkakharek persecutor akha sāda, high priest wui eina khamayā khuilaga, Vareshinaobingli rekkarek khavai, Damascus shongfa vākakān atam tharanli, hi vākakān atam tharanli, Varivarana ali hili tukkhuihaodala. Nimla chang, Paul wui khararchan ithum shāserdala. Damascus shongfali Varivarana ali tukkhuilaga chiwui eina a hi Varivara Jishu Khrista khipākhala theilaga ana apong kachungkhali ana ara Khrista khipākhala theihaoda ana Damascus kaho chili mahanungluila. Damascus kaho apam hili synagogue khalei apamli, Prohowui shim khalei apam, ana hili pao hāshok phokhaowa jida. Pao panglāk eina hāshok chieina kathā, chili leikasā, Damascus li leikasā Jews bing, yo, nava Saul haokasā, Gamaliel wui azingli train sāhaipa Pharisees pa chi maningmala? Ain kasema, ain katheiya, tamkachitheiya ojā pa chi maningmala? Aja kathā nana Jishuwui pao hāshok zatda khalei khala chi Jews bingna ali counter sāphokhaodala. Mamayāmara da, shaothathaora chi phokhaodala Paul li. Pao chi chi phokhaodala. Chieina kathā, Damascus li pao tarākha hāshoklaga a hi Jerusalem li yāmunghaodala. Jerusalem li yāmunglaga Paul hi kathā, Jerusalem li yāmung chieina Jerusalem li ungzanglaga Christian wui sākhangathabingli ungsamphang khavai ungzang atam tharan sākhangathabingna ali welcome sāthula. Ava chon nang mi shaothatsai. Stephen lila awui order eina lunggui eina horthathailaga, hi masāpaimara, Jishu Khristali khuisanghaira, pao hāshokli zangra kaji ithum mamayāmara kaji hi sākhangathabingna reject sāhaodala ali. Chieina Barnabas na rāzanglaga khikha mathām, Paul wui khararchan chi nganāsei da, Paul wui khararchan chi nganāngarumlaga sākhangathabingli convince sāmilaga ara, Paul la sākhangathabing chili ngarumda pao hāshokdala. Yang, achiwui paova, Paul li hili sāthatda Damascus li, Jews bingna ali mamayāmara, na Jews akhana na kathāda pao hāshokpaira khala da, hili offense, Jews kachungkhali ana offense sāhaoda, hanunglaga Jerusalem li ungpam chieina ara, Jerusalem li ungkapam atam tharanli, Jerusalem lila Jews kachungkha offense sāhaowa jida. Paul hi Saul haokasā a hi Varivarawui mi sāthuihaira, Christian onthuihaira kaji hi theihaoda mamayāngaithuda Jews kachungkhana alila sākhareng thāda rengzathaowa jida. Chiwui vang eina kathā, Jerusalem wui mibingna, brothers and sisters in Jerusalem. Hili leida khaleibing church bing hina, hiwui Caesarea hi aruihon Israel li vākha, Philippi Caesarea li vākha hili hiya pura kong lei thāda. Kong jile. Samudra ne. Samudra vāphei hili khanao kateokha Caesarea da khalei apam hili Jerusalem wui eina chihovālaga hili jahaz tongkhuilaga awui apam Tarsus li shangshakhaodala. Khararchan chi ithumna pākha. Yang? Laga Bible chi pākha Tarsus chili ana zingkum 8 to 10 years shangpamhai jidai. Kha Paul ina hānghai pava, Paulna khavā apam kachivali, mi kachungkhana ali sāthatngaihaowa khiwuivang, a Vareshi masāsāmana, Vareshibingli rekakhareka mi akha sāsālaga, ara Vareshi onthuilaga, pao hākashok manga eina athei tarākha mathei mamānlaga, shitkasanga church li a kazat apamli, Jekonli vālaga pao hāshokka hilila tik ngarumsanghao, ara chi Langkonli vāhāshokka chila tik ngarumsanghao, ana kazat apam kachivali, tarākha manglā ngarumkasang chi theilaga, Jews bingna ali yansai khavai tarākha hotnāhaowa kajina va. Chieina athumbingna Paulli kankhavai Tarsus li, Caesarea wui eina, hiwui eina jahaz tongkhuingasaklaga Tarsus li chihoshanghaowa. Chili ana 8 to 10 years shangpama. Kha khi shangsālākto kajipa chiya Bible na silent sāhaoda chi matheithu. Antioch. Antioch va hi dei, Tarsus va hi dei. Chieina Jerusalem church wui eina Barnabas li kachili chihovā do? Jerusalem church wui eina Barnabas li missionary sākhavai hili chihoshang jidai Antioch li. Antioch li chihoshang chieina Barnabas li khi shang phaningkhui do? Paul li phaningunga jidai, Paul. Barnabas li phaningunghaoda, Jerusalem wui eina Barnabas li hili chihovā chieina heng sāda ana nganaimeikap chi Tarsus kaholi pamda khaleiya Paul li phaningunglaga ana ali vāhokhuingaihaowa jidai. Connection chi mathānamla hi. Barnabas lila Jerusalem church na missionary sāda kachihona. Paul lila chotlāk kahai Jews bingna sāthathaoda phāda leilaga chiwui eina kanmikhavai Jerusalem wui church na awui Tarsus li shiunhaina. Antioch li Barnabas shangshung leoda Barnabas na, ina apam hili rāyanglaga, as, Paul li hokhuihai phāmeira. Da Antioch hiwui eina Barnabas na Paul li vāhowa jidai. Acts chapter 11, 26 to 27. Chiwui thili Barnabas na Saul li Tarsus li phāvai. Kala ali samphang kahai eina Antioch li thanunga. Tarsus li phāvai, Barnabas na Tarsus li phāvālaga samphang kahai eina Antioch li thanunga. Laga Antioch li thanunghaiwui thili, anina chiwui church li zingkum akha pongzongri ngasopamda, mi kachungkhali tamchithei, shitkasangabingli Christian hokhare chi Antioch lina. Acts chapter 11, verses 26 to 27. Khararchan chi connection chi mathāmala chi. Ya, mathālāk eina connection leiser, hiwui eina leikaphok, hiwui eina leikaphok leiser leidai. Chieina Antioch li, Tarsus li phāvālaga hankhung. Maleishinamla, i khararchan chi pāla, yo, missionaries bingwui khararchan hi yang kayākha connection. Mibingna yansaira, mibingna, Jews bingna sāthathaora da phāda khaleipa chili zatngarumngai jidai. Aja naram katongana ningkachaida, mipa chili, akachang maningmana jikahai, ali khipā ngasongaida, aja ithum kathotli. Ali mangsongaimana chang. Ali encourage lam sāmi, asa mikumo sāna khion leisai. Iramna nali chithāi sālala, ithum leikho. Da encourage sāmi kathei mi mangvā thurda ara. Kachotda aja thāda chotshim. Yonkahaiya mirin no leiserla. Mi akha yonhaowa jida ramnao katongana ningkachaihaoda. Paul li, Jews bingna ningkachai kahai atam tharanli, sāthatrada kaphā atam tharanli, Barnabas na, "I'm happy to work with you. Ina nali ngasozatngaiya, ina nali katommingai, ini vāsila, ini zatsila." Da hokakhuiya kayākha ringkaphā ngasāra do mipa chiwui vang. Nothākahaiya mi, ramna maleishimara da, nothākahai mi, shimkhurna maningchāngmana jikahai mi ali. Ajawui context eina hāngakha, ari arai shikachina a chili khipāna ngasongai do aja. Zamkhor khamanga mi a chili mangasolu ali, awui ngalemli mavālu, mankhuipaishina kajipa eina ithum avāvana threaten sāhaoda naongarā katongli. Ya, lumshana jo hokhui khavai hotnālusei, machingrokmana. Ali mangasolu, ali mazatrumalu, ashiushimli mavālu, manpaishina jidai. Barnabas na mathāmana. Yonkahai a chili, "Come, let's walk together. I'm happy to walk with you. I nali ngarumda zatrumngai. Cho, zatrumsa cho," jidai. Nawui mirinli Barnabas kathā masamphanglāk haira do? Na khananglāk eina leilaga, nali, nawui khararchan nganāmingai mi masamphanglāk do? Samphangda leira, iwui kaphaning samphangda leira. Maningakha na Barnabas masāyanglāk haira do, kachikathāwui vang? Kachikathāwui vang Barnabas khangasā mirin maringyanghaira khala? Barnabasna Paulli phaningungda Tarsusli vāphākakhui. He literally walked beside Paul. Antioch wui eina Tarsus kakā hi kayākha do kilometers? 240 kilometers. Thākha 240 kilometers one way na chi. Antioch to Tarsus, 240 kilometers. Tarsus to Antioch, 200, another 200, 500 kilometers kathāwui chāngda hi. Already walking distance chi, hiwui eina hi khavā hi 48 hours walking distance. Antioch wui eina Tarsus kakā. Chi Barnabasna phākazat dai 48 hours walking distance. Aruihon thāda gari drive sālaga, navigate sālaga, navigator sāngailaga, Google Map li enter sā chieina turn right, turn left. The guide sālaga kazat maningla, atam chitharan phākazat dai. Tarsuswui bus parking li leidala ili rāhokhuilu da hāngpai maningla, atam chitharan phone maleila. Phone makhaleiwui kasak phaningungira. Ithumla phone achon nang chang sing thardala. Kha atam chitharan kathuikahai, phone malak makhalei atam. I rārada lei kho da pao mamikapai dai. Thāda vāra, ringsānga thāda vāhokhuira da khavādala. Paul chili pammi chi kachiwui Jerusalem eina pao shāhaoda, Jerusalemwui church na Paulli va Tarsusli vāngathumhaira kaji pao shāda, Barnabasna Antiochli kashang eina phaningungdala. 48 hours walking, one way. Hanungakha, another 48 hours walking. Pao hāshokri, hāshokra makachiya Paul, persecutor sākasā Jews sāsālaga Christian onkhuihaoda, Jishuwui pao hākashokwui vang Jews bingna yangkakharing, kakasham, kaphā atamli Barnabasna mipā hili phāvai. Laga Barnabasna ali vāngavamkhuida hānga, leikashiyabing, arui ngathor, nawui khongnai, nawui ngasotnao, office li pamkhangarum, piri pira machila pamda khalei mirin, chingri kahai maleila okthuida khalei, naongarāna nisha khamang kazāli kazangwui vang ava avāna mapi mapamla chapda khalei kayākha leisākha, na Barnabas mangasāngai do, nana step in sālaga encourage sāmipai. Katom sangmipai, kasat sangmipai. Seihā pangmeida sāsei ithum. Khayon ngavāsera ithumwui naongarā, seihā pangmeida sāsei. Ning mateosa. Varena phākhavai, atam khuirāmikhavai ithum seihā sāsa. Da encourage zangsā khami. Important sālāka. Theida leira ina, yang, nawui ngasotnao mapi mapamla zatda khalei, kapi kapam maphākhuila chapshon chapthaida khanangda khalei ngasotnao leisākha, na awui vang Barnabas ngasāpai kho. Na awui vang Barnabas ngasāpai kho. Paulli kasā thāda shaothat haora, mamayāmara da kaphāwui vang, piphup pamphup makachi mi matheili do nana. Theiakha Barnabaswui eina tamkhuisa. Ava 240 kilometers phāvālāk kho. Whereas iva iwui khongnaili leida khalei pa chili makatomngaimana. Console masāngaimana. Machithāsei da mahāngngaimana. Ashiwuili makālu, ashiwuili mangasolu, ashiwui zakshi manpai shina kaji shong eina ithumna yanga. Paulli tamkachithei, training khami, mentor sākhami, Paulli evolve sāngasaklaga ara, mi shaothat kasā, Vareshinaobingli rekharek kasāwui eina convert sākhuilaga ara, Barnabasna train sālaga kathā do, Paul, Saul hokasā pa chi ara, Paul da onhailaga aja ithumna Paulli kathāda thei do, Bible wui chithi, epistles, Romans eina haophoklaga, chiwui azingli kapikahai chithi kayākha hi Saul hokasā, Vareshinaobingli rekharekda leikasā. Ana kakapi chithi serdala. Barnabasna ali encourage masāmihaisa. Barnabasna ali mazatngarummihaisā, mashichinmisā, mentor masāmisā singja, Saulna chithi hi kapisāra da phaningla? No. Barnabasna achonnang John Mark, ithumna achonnang yanghaira, Mark, Gospel kakapipa, John Mark li Barnabasna second chance mamisā singja, Paulnava, ai mamisa, inili missionary trip vāra da zatngarumlaga shongfali inili nothāhaiya a chili holuiya maraola, maholisa, jila Paulna. Barnabasna second chance mira dala sai, mikumo yonkahai ngavāser dala, second chance mira da hokakhuiya John Mark, Mark Gospel china kapihao dala. Kala Paulna, Luke mang iwuili kapam hi chothaira, chiwui vang eina John Mark li iwuili kha khuirāmilu. Laga ili ngarumda ministry sārumma, for he is a great help to me and in my ministry. Chithāda Paulna ningyānglāk eina John Mark lila hāngna. Tākamkahai achi Barnabasna encourage sākhamiwui vang Paulna chithi tarākha kapida athumwui chithi, awui chithi ithumna tamda khalei dala achi. Paulli ngasaopam kasā Luke, connection chi nganālu. Achonnang yanghaira, i tarākha mahāngluimara kha, Paulna chithi, Second Timothy li chithi kakapi atam tharanli, Luke mang iwuili pamda leiya, chieina John Mark li iwuili kha shiratmilu, John Mark mazangda ot masāpaithura kaja atam tharanli Paulwui ngalemli khipā mang pamsai jido, Luke mang pamsai jila. Luke na khi kapi do, Luke na otsak hi kakapi dala, Acts hi kakapi dala. Paulli ngasaopam kasā Luke china the Gospel of Luke kala Gospel of Acts, otsak, chithi khani kakapi dala, Gospel akha chili kakapi dala, Luke na kakapi dala hi. Paulli ngasaopam kasā a china Paulwui maramli katonga theihaowa. Paulli ngasaopam kasā Luke china Barnabasna Paulli sākhami ana theiserhaowa. Chieina ana chi record sākashap dala. Book of Acts khipāna kapi do, Luke na kapi dala. Record kasā chi chiwui vang dala. Mathālāk eina detail record sāmi. Achi ithumna Saul hokasā Paul hi, ithumna tamda khaleiya Bible katonga chithi kachungkha ana, epistles kachungkha ana kakapi ko. Barnabaswui mathāmeikap kaji attribute akha chi khi do, quality akha chi khi do. He was full of Holy Spirit. Manglā Katharana pemting haiya. Manglā Katharana pemhaoda, Manglā china ali, ina china fan wui illustrate masāmala, fan chi plug in, arui PowerPoint chili plug in sākhaoda fan chi run sāphok kahai tākam eina, awuili Manglā Katharali plug in sākahai leihaoda, a hiya mili encourage kasā matangthua, mangasāmthua, mapenthua. Penhairava mili encourage sākazat kaji mangavāthua. Mi kachotbingli ina ngachon kazat hi penhaira, i chothaira, ara machithua. Sākhangai, pangkhangai pangda sāthuihaowa. Kakhatang atamli ringphākhamiya, ringphākhangasaka mi chi sokhamina. Ningchotda chara tāda khaleiya athumbingli katomsang katheiya, zatngarum katheiya, iya da zatngarum katheiya athumbing chi sokhamina. Barnabaswui wuklungli Manglā Katharana pemhaoda Christ-like character chi display sāshon, sāshon, sāshon sāzata. Ithum kachungkhana church li Barnabaswui maramli tarākha matammana wo. Ina Barnabaswui maramli character study zangsā atam tharan, yo, ili tarākha, nashi pastor ili tarākha shape sāda, yo, Barnabas kathā ngasāi chang. Barnabaswui eina chila, chila tamkhuipai tarākha lei chang kaji phaningkhui ngasakda lei. Ithum saikorawui vang sokhami ngasālāksa. Chiwui pangshap eina Antioch li Paul anina zingkum akha pongzangrida pamlaga Christian kaho chi mingpho chi chili mihaowa. Katom theilāk kahai Barnabasna mibingwui khamathā kaphā chimang kathei maningla, mibingli zatngarum katheiya mi akha ngasāda, a katom theilāka, at the same time mibingli zatrum katheiya mi akhala ngasāhaoda, mi kachungkhana ali leishiya. Naomeikapta ina hiya, ina iwui mirinli rāshok kahai khararchan hi hānglaga kupsanghaora. Ipreiva iniwui mirinli Barnabas tarākha samphanghaira. Barnabas tarākha shi samphanghaira ipreiva iniwui mirinli. Hāngkhavai maleimana vai. Mirin, iniwui mirinli Barnabas samphanghai. Barnabaswui family rāsamkaphang. Barnabaswui, Barnabas kathā ngasotnao rāsākhami kachungkha samphanga. 2014 li ipreiva ini shakzākhuilaga iwui katamwui shivang eina Singapore li lairik tākatamwui khararchan. Zanglaga tai ishi yunri hi kachāng kathum kathā okli zanglaga tai. Chieina school li hiwui eina mavārangla, iwui college li mavāranglaga contract sign sāngarokli, "No baby in the campus." Campus liva nao mapharāsangpaimana kho kaji rules akha lei, chi policy leihaoda college li sign sāngarok, mayāngarokli mathālāk eina mayāngaroklaga contract sign sālaga, okay, tāpamra, hostel chili nao vailaga eina chili pamra, laga nao chi pharānanai atamli a month ahead of time, hostel li mapamluimara, campus chili mapamluimara, ayarli phara shokkhui thuihaora, thākha phara chi, yang phara pheisā tarākha dala chi, phara eina vāpam thuihaora, laga chili vāpharāsanghaora. Laga chiwui chi, iwui course makuprang eina campus li mahanungpaimara, khiwuivang campus liva no baby jihaomo. Eina ayarli phara eina vāpamlaga phonda thāla iwui lairik katam kashi tamkupra kajiwui shitkasang faith journey chi khuilaga inila tā jina chi. Tālaga, tāhaira. Ara nao chi pharāki kaji atam chi ngarai maman chi, ngarai maman, ngarai mamanlaga nao pharāki kaji atam rāhaoda ara shim hi ngathingphok haina, shim kali pamsi do chi ngathing, ngathing vāphok haina. Singapore li sakmeikap kaji, here number one, housing, number two, car, number three, health insurance, kathum hina. Singapore li sakmeikap kaji, health insurance, medical bills. Hāngvai, ishi yunriva chili phasāli khanang kakazā leiya sāhaoda, ap kapharāwui eina chili kakhanang kakazā leihaoda, i chiwui maram chi tarā mamangluimara. Chiwui maram chi hāngkha chapngailāk chino, chapthui, chapthui chi. Kha chiwui maram chi naoda thāda atam kachāli hānghaora. Kha chiwui chili pamlagala ari hi India wui eina khuirāngasak chida. Shuti khungsanaobingli khuirāmisak chida. Chili medical bill high sāhaida. Ari aman chungnaida. Ara hostel chili mapampaiki kaji atam rā jihao, nao chi pharāki kaji atam rāhaoda, phāphok haina, shim yang eina phāung phāvā, phāung phāvā kaji mathānra, iniwui mirinli Barnabas kaho. Ara shim chi phāman, nganaiman, awuk chi kangmaman, nganaiman. Pharāki kaji due date ching rāshungki jihaoda ara chi. Ning hi kazā maman, ya, kathao nikla, kathao nikla chi. Phāmaman, phāmamanlaga inili, inina kakā church wui pastor eina preivana inili, Barnabas sāda iniwui mirinli step in rāsālaga. Khikha matamkho, phāsei, ngahānlei kho ithumla. Ithumna ngahānchonlei kho, church member bingla ngahānchonlei kho, ithum seihā sāngachonlei kho. Yang eina encourage sā, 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 sālaga. Anina Barnabas sāda inili, they walk alongside with us. Preikharni china, i preivali ning machot khavai sā, ili ning machot khavai sā, iwui katam kashiwuila zang. Tarākha hectic sālāk kahai atam chili zatngarumma, console sāmili zatngarumma, man zatngarumman. Vāmaman chieina another Barnabas family akha rāsamphang rāsā. Yang? Kashirang eina thāda out of nowhere. Rālaga, oh, thāda nashi shim phāya da shāya. Ara New Zealand wui family, naongalāva khalei. Nashi shim phāya da shāya. Ma, shim phāda lei. Kha inina shim kaphā hi chang, iniwui budget hi hina wo. Hāngki theina wo. Budget teolāk kahai, we just need a room. Room akha thāda, yang, iniva tarākha hekmeisā, we are international student nei, kala iniva katamnao akha sāda kapamnei, zingkum kathumwui vang hili pamki jinei, chieina thāda, teolāk kahai room, cho mathāna machila fine, khikha matham. Chikathā kaphānei, chieina ashi shimkhurna, we have an extra room. Extra room akha lei wo ishi, nani room akha chili nana adjust sāshapra jiakha, rāpamlu, khamong shomingai, rāpamlu. Na pharāva kathāra to, ngachilāk eina, ya, pharā makhuimara, thāda rāpamlu. Kitchen va ishi family li ngarumda share sāsei, ishi thāda hangzang room sersei, kha naniwui bedroom chi ngateira. Ya? Ngaklāk eina, ata apam chili Singapore li chikathā mashokngayaomana jida, ina akhama kathā yungsanaobingli, church bingli, ina shim phākasā chi, samai kho, da kahāng atam tharan mi katongana, wow, khipāshina kachili pharā kayākha khuira, deposit kayākha khui. Free of cost. Barnabas kathā shimkhur akhana khamong shomida, chili nao chi vāpharāsangkhui. Nao chi chili pharāsanghaira, nao chi pharāsanglaga ara khaleilaga New Zealand pāshi ashiwui contract, Singapore li rākapam contract sign hi kuphao, iwui course makuprang. Chikum chi ashi kup, chikum next year chi pamlaga ara ashiva move sāung sākhavai na athumva. Singapore li zingkum mati phangā vang contract sārong kapam, zingkum chi kakup kum rāhaoda, ashi thuihaora kha ishi mang pampai maningla. Chieina ishi ashili nappam, naplaga kapam sāhaoda, ashi thuihaora chieina ishila thuivai atam rāluihaila. Ashila vaishina da yang, thāda. Ya, ishi thuihaora chieina ishila thuingasakhaowa chi maringphāmana, ya, ana console sāngaroklaga. Chieina another ishi shim phāphokluihaina. Shim kaphā katāna. Ana shim phāluilaga, akha shim phāung phā, chieina kathing phoklui, phāung phā, chieina iwui ngasotnao akha John Tan hoda. Singaporean na. Ana awui ngasotnao akhali hāngmi maronlaga, Melvin hoda mayarnao akha, Esther preigaharna, naomayara Luke hoda akha lei. Ani preigahar hi mayarapa hi ngalā makhuiranglakha, Melvin hi ngalā makhuiranglakha, awui shimla leisā jila. Ana losangkahai estate kahak akha lei. Chieina awui leikashiva hila condominium, shim mathāmeikar kaji, hakmeikar kaji shim, shāngmeikar kaji, awui leikashiva hila, awui shanaopa hila, chikathā shim losanghaisā. Kaja awui leiser athumva. Chieina ara Melvin ani shakzā chieina shim chi mathākhamei pa, mathākhamei condominium pali vāpamthuihaina shanaopawui pa chili. Chieina awui Melvin ana losanghai kasā awui shim pa chi hāngzāno. Chiya pura flat akhana, pura flat akhana. Chieina iwui ngasotnaopa china John Tan na introduce sāmi maronlaga Melvin chi shimkhurli samphanglaga thangkha phazāngarum, khararchan sāngarum chieina, iwui shim extra akha leiya. Chieina nashi rāpamngai rāpamlu. Aniwui khararchan chi chithā kahānglo. Ipreivala shim leisāhaoda i chili vāpamthuihaina. Rāpamsa, rāpamlu. Bhara kayā khuira do? $1 khuira. Lupā akha khuira. Khiwuivang khala jiakha lupā akha makakhui masākapai lei. Shim akhava chi pamakha, ili pheisā makhuilākla mayā jila. Kha shim akhava chi mapamakha, $1 hi document li sign sāphalung jila. Chiakha owner pana mayāda kapamna, kha hi chihānsangwui maningmana, owner pawuina kaji ming, ownership theikhavai vang, government li ming, hi pa hina pamda khaleina kaji theikhavai $1 shānra, laga pam. Nashi electricity bill kathāva nashina shānra, kha bhara makhuimara, deposit makhuimara. Open sāhaoda another Barnabas family. Chili hongzanglaga ringphālāk eina iwui course kakup eina tangda, chili zangpamlaga ringphālāk eina. Tangkhulnao Singapore li pamda khalei ishi magada phangā shi pam. Chili ishi shim chi ara flat kahak sāhaomo. Common area kahak lei. Chili worship sālaga chili fellowship haophoklaga shim chili Tangkhul fellowship sālaga ithum ringphālāk eina pamthuihaowa. Shim akhava china thangkha rālaga, as, iwui shim hi Varivarali khorumkhavai shim ngasākhangasakki ringphānaida, ashāvāvāla katonga thānrālaga seihā rāsā. Barnabaswui shimkhur. Iwui mirinli ina khavā pam kachivali Barnabaswui shimkhur samphangda, ishingra. Pheisā shikila matingasakmana. Ringphālāk eina vāpamkhui. Ringphālāk eina vāngasāmkhui. Laga iwui katam kashi chi kupkhuilaga shim hanung. Aja Tangkhul Baptist Church Checkon li pastor sāleila. Iwui mirinli Barnabas marāsamphangsāsi kaja, ili pastor marāsāmara. Iwui mirinli Barnabas kathā shimkhur masamphangsāsi kaja, i pastor masāsāmara aja. Iwui course makupsangla unghaisāra, naowui vang eina pamkhavai shim maleithuda unghaisāra. Barnabas kachungkha iwui mirinli rāsamphanga, ili zatrumkhangai mi, ili encourage sāmi mamānlaga zatrumhai kachungkha samphanga. Hānglala makānmara athumwui khararchan, hānglala makānmara. Arui ngathor ishi rākada khalei member bing saikorali ina hānghaipava, ini preigaharwui mirinlila Barnabas kachungkha samphang kho. Ina shitsanga, nawui shimkhurla Barnabas samphanglākda leira shitsanga, nawui shimkhurla. Kala nawui naongarāna ayarli lairik tamzatda, ot sāzatda, athumbing ayarli katam kazat atamlila, athumbingla Barnabas ngasotnaobing samphangda leira da khuiko. Athumwui admission li yangmi khangachon, admission phāmi khangachon. Avāvana hili ningtākhup eina thāda Delhi vāhaira da kapamda. Kha athumna chili college li vāzang chieina athumli khipāna phāmi, line khipāna phāmi, nawui vang Barnabas khipā do, nawui naowui vang Barnabas ngavāda leira da ithumna maphaningkhui kathei thei. Athumbingli maningshingi do, ningshingilākda. Na chikathā mang sāpai do, nala Barnabas ngasāpaisa. Barnabas kathā ngasāsa. Nali chotkhameiya mi theiakha, zatrumsa. Nali khanangmeida akhalatta makatom katheiya, ning teoda khaleiya theiakha, katommisa, katomsangsa, tamchitheisa, mentor sāmisa. Akhana akhali ngachon khangarok, mentor sākhangarok leikahai atam tharanli Barnabas tarākha, ishi church li Barnabas tarākha shokhaosi kaja, ishi church na pao hākashok hiya. Ithum pao hākashok hi pulpit li, chithālo, chithālo kahāng chi manganāngailui makho, ara okathui hiya. Yang, kha acham aram asak avat otsak eina Barnabas thāda ringkashok atam tharan, ya, na Vareshila kachāng kaji katheina wo, shingra. Otsak eina sā kaji thei. Makathuka ali shim kachika khami. Masākapaiya foreign apam chili kali vāzangda, ma khipā leida chili, avāva la malei, ipreiwui nimang. Kali vāngin sākida. Shim hanung, hanung kahai maningla, khi upai leida. Iniwui visa cancel sāmihaora government na, immigration na khi kasak leido. Unghaolu, nani shim leikha unghaolu chira dei. Barnabas wui shimkhur leikasā vang hina pamkhuida tamkakhui samkaphangdala. Aja nawui mirinli, nawui naongarābing mirinli, Barnabas kathā samphangsākha mamalailu. Barnabas kathā samphangsākha mamalailu. Kala nala ila Barnabas kathā mirinli ringsersa, Barnabas kathā eina kachungkha tamkhuisa kaji hi hāngngaiya. Next Sunday li Barnabas part 3 nganāluishitsa, khipākha absent masālu. Ringphālāk kahai nganāsa. Achona part 1 makhanganābing YouTube eina nganāmilu. Part 2 aja nganāhaira. Ajawui 2 hila media team na upload sāmira ishiwui channel chili. Laga part 3 next Sunday ithum nganārumluishit khavai sāsa. Varena ithum saikorali somida Barnabas wui mirin eina tamkhuikhavai tarākha lei chang da tamkhuilaga ithum mirinli ringkhavai sāsa kaji hāngngaina. Amen.